Abenegihugu bo mu makomine ya Makebuko na Itaba baremeza ko biteze umwimbu w'ibigori nubwo ibirere bitagenze neza kubw'imvura nyinshi, ndetse bakaba batanaronkejwe imbuto ku gihe kandi z'ubwoko bumwe, kuko hari zitashoboye kumera neza muri ako karere, aho nk'imbuto ya Pane 691, Bazoka na Wanake zitameze neza uko bikwiye. Ivyo vyashikirijwe mu rugendo aho mw'ishirahamwe Tubura bagize bari kumwe na buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona n'ujejwe uburimyi mu ntara ya Gitega ku mutumba wa Mwanzari muri komine ya Makebuko no ku mutumba wa Ruhanza wo muri komine Itaba, mu ntumbero yo kuraba uko umwimbu w'ibigori w'abanywanyi bashigikirwa n'ishirahamwe Tubura barimiye hamwe wifashe. Muri rusangi basanze umwimbu wifashe neza. Muri urwo rugendo basanze hari itandukaniro ku mwimbu w'abafashwa n'iryo shirahamwe Tubura n'abandi barimyi. Ndikumana Leonard ni umwe mu barimyi bo ku mutumba wa Mwanzari bashigikiwe n'ishirahamwe Tubura, yasavye ko abajejwe uburimyi n'abafasha muri ico gisata c'uburimyi ko boza baratanga imbuto nziza n'ifumbire ku gihe kugira ngo abarimyi batere kare. Ahanini rero iyi mbuto niyo tugomba ko niyo dutunze. Hari abagura amatongo bakuyemo ibigori, hari abagura ingurube canke inka bayigura vraiment. Nuko turasaba cane cane iyi mbuto, tugasaba yuko yoza ku gihe, tena mu gihe tuzobirima tukabanza bakaza bakamenyesha abenegihugu, tukaja hamwe tukababwira igihe cyo gutererako. Urabona twegine n'ikivuvu, ikivuvu rero gisaba yuko ijya mvura ya mbere iguye igasoma tuca dushirayo imbuto, kuko imvura imaze kuzoberanya igiterwa ntigikura, gica kidigira. Icyo twasaba rero, mwaba umugambi uzobandanya mudushikize imbuto hakiri kare, mwongere kandi mutumenyeshe muti turabakeneye tuganire igihe tuzoterera. Ikindi yamejeje ko biteguriye irima ry'impeshi neza, ashanasaba ko bobarosa imbuto zimeze neza kandi zirobanuye kugira ngo bashobore gutera ku gihe. Twebwe mu mirima ry'impeshi tuba turitegura n'ukuri, kuko tumaze kubona n'engrais imaze gushika imwanzani ni nyinshi, ubu bariko baragombora. Ubu rero ubu umuntu afise agafaranga aragombora amasekirundi ko twashira mu ndimo ko turarima, aha turayiteguriye kweri n'ukuri, nta ngorane zihari. Ibiharage nyene turafise ikibazo c'ibiharage, kuko ahubwo mbe bishobotse ariko mwo muraba ngaha mudufashe muduha akabuto kuduharage kinure, niyo dukunda gutera ngaha twebwe, kuko ibiharage vraiment turafise ikibazo c'ibiharage, kurabona ibiharage mu mwaka mwimbu ntiwagenze neza. Buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona yasavye abo banywanyi b'ishirahamwe Tubura kubandanya baba akarorero mu gushira mu ngiro ubuhinga bigishijwe, yongera asaba abajeje intwaro n'abajeje uburimyi ku mitumba kubandanya bakorera mu runani mu guhimiriza abenegihugu gutera kijambere no gutegura umwavu w'ikirundi nk'uko basanzwe babikora. Buramatari yahamagariye kandi abarimyi bo muri ayo makomine no kuri iyo mitumba gukurikirana neza impanuro bahabwa n'abafundi b'indimo babakurikirana.